Skipanda. Já. Samþykkt. Tilbúin. Já, já. Skipan. Já. Já, veiðimaður. Hver er það? Satt. Hver er það? Veiðimaður. Skipan. Skipan. Ég vil. Já, ég vil. Hver er það? Já, satt. Já, veiðimaður. Já, satt. Hver er það? Já, samþykkt. Hver er það? Samþykkt. Já, samþykkt. Satt. Já, ég vil. Samþykkt. Skipan, veiðimaður. Já, samþykkt. Tilbúin, já. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Já, satt. Tilbúin. Samþykkt. Já. Tilbúin. Já, ég vil. Já. Samþykkt. Ég vil. Skipan. Satt, veiðimaður. Skipan. Ég vil. Já, ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Já. Ég vil. Já. Hver er þar? Satt. Hver er þar? Veiðimaður. Veiðimaður. Hver er þar? Ég vil. Já. Samþykkt. Ég vil. Já. Hver er samþykkt. Það? Timbur skipan. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Já. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Skipan. Já, ég vil. Skipan. Samþykkt. Já, ég vil. Samþykkt. Já. Já. Skipan. Já, ég vil. Hver er það? Samþykkt. Já. Samþykkt. Samþykkt. Já. Ég vil. Já. Samþykkt. Hver er þar? Já. Grjótsveinn. Hver er þar? Hver er þar? Tilbúin. Já, ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Já, ég vil. Skipan. Ég vil. Ég vil. Hver er þar? Tilbúin. Satt. Tilbúin. Já. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Tilbúin. Satt. Samþykkt. Skipan. Skipan. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Samþykkt.
Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Samþykkt. Já. Skipan. Satt. Tilbúin. Satt. Skipan. Satt. Skipan. Já, já. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Samþykkt. Ég vil. Já. Samþykkt. Skipan. Ég vil. Samþykkt. Veiðimaður. Já. Samþykkt. Já. Ég vil. Já. Tilbúin. Já. Já. Hver þar? Já. Já. Samþykkt. Ég vil. Ég vil. Ég vil. Já. Já. Satt. Tilbúin. Ég vil. Skipan. Ég vil. Já. Já. Samþykkt. Samþykkt. Já. Skipan. Satt. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Já. Satt. Skipan. Já. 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 Samþykkt. Hver ég það? Ég vil. Fjósamaður. Já. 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 Satt. Já. Samþykkt. Ég vil. Hver þar? Já, ég vil. Satt. Tilbúin. Skipan. Skipan. Tilbúin. Já. Ég vil. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Já. Tilbúin. Já. Samþykkt. Samþykkt. Hver þar? Hver þar? Hver þar? Satt. Já. Ég vil. Hver þar? Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Hver já. Þar? Já. Samþykkt. Ég vil. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Ég vil. Já. Samþykkt. Skipan. Samþykkt. Já. Ég vil. Ég vil. Tilbúin. Já. Já. Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. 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 Ég vil. Já. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Til já. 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 Samþykkt. Skipan. Samþykkt. Já. Já. Ég vil. Samþykkt. Já. Samþykkt. Satt. Tilbúin. Samþykkt. Hver það? Satt. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Samþykkt. Ég vil. Skip. Já. Satt. Ég vil. Ég vil. Timbursveit. Ég vil. Skipandi. Ég vil. Tilbú. Samþykk. Já. Já.
Ég vil. Já. Skipan. Samþykkt. Já. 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 Samþykkt. Já, ég vil. Ég vil. Samþykkt. Skipan. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Já. Já. Samþykkt. Tilsatt. Hver er það? Já. Hver er þar? Já. Tilbúin. Satt. Til samþykkt. Já. Skipan. Til orustuslag. Já. Samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Já. Ég vil. Sækið fram. Skipan. Til ég vil. Samþykkt. Já. Tilbúin. Ég vil. Já. Samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Já. Timbursveit. Skipan. Skipan. Já. Já. Skipan. Ég vil. Rás. Til ég vil. Já. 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 Samþykkt. Skipan. Já. Já. Samþykkt. Já. Já. Ég vil. Skipan. Já. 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 Skipan. Hver er já? Já. Samþykkt. Skipan. Já. Já. Skipan. Ég vil. Skipan. Til orustu slag. Tilbúin. Tilbúin. Ég vil. Já. Já. Sveit. Tilbúin. Satt. Já. Já. Tilbúin. Já. Að rás. Tilbúin. Ég vil. Já. Já. Samþykkt. Samþykkt. Tilbúin. Já. Tilbúin. Tilbúin. Að rás. Skipan. Ég vil. Já. Sækið fram. Tilbúin. Satt. Já. Samþykkt. Já. Ég vil. Já. Að rás. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Já. Tilbúin. Ég vil. Skipan. Satt. Já. Tilbúin. Ég vil. Skipan. Já. Já. Að rás. Skipan. Skipan. Já. Til orustu slag. Tilbúin. Til orustu slag. Fram. Já. Já. Til orustu slag. Skipan. Ég vil. Samvikt. Tilbúin. Sækið fram. Já. Satt. Já. Skipan. Að rás. Hver er þar? Skipan. Samþykkt. Timbursveit. Já. Ég vil. Timbursveit. Hver er þar? Skipan. Ég vil. Ég vil. Hver er þar? Samþykkt. Timbursveit. Skipan. Satt. Tilbúin. Tilbúin. Samþykkt. Samþykkt. Hver er þar? Já. Skipan. Samþykkt. Skipan. Sækið fram. Já. Satt. Já. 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 Samþykkt. Já. Hver er það? Ég vil. Já. Að rás. Ég vil. Já. Satt. Timbursveit. Já. Samþykkt. Hver er þar? Satt. Já. Ég vil. Já. Skipan. Til orustu slag. Já. Skip. Að rás. Tilbúin. Sækið fram. Fram. Já. Tilbúin. Já. Tilbúin. Skipan. Til orustu slag. Já. Að rás. Tilbúin. Sækið fram. Tilbúin. Sækið fram. Já. Já. Skipan. Fram. Tilbúin. Skipan. Samþykkt.
Skipan. Skipan. Fram. Já, fækir. Já, fram. Hver er það? Tilbúin, tilbúin. Rás. Já, hver já, er það? Til aðra. Skipan. Samþykkt. Timbursveit. Hver er það? Tilbúin. Satt. Ég vil. Ég vil. Ég vil. Satt. Samþykkt. Já. Satt. Samþykkt. Ég vil. Já. Skipan. Skipan. Já. Já. Hver er það? Hver er það? Rás. Já. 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 Sækið fram. Já. Samþykkt. Skipan. Tilbúin. Satt. Já. Já. Satt. Samþykkt. Skipan. Skipan. Skipan.